Lamsogo Swrangchati naitongnai haste hani lukurokno, lukurokno sawi mano, February talni 28 tarik achomsa sakhlai rwjakha hunger strike. Tamni bagwi hunger strike? Obo hai kwbangma swngmung tabuk social media o kwbangma swngmungrokni boyar sipchawi tongo. Bubagra bai ringjak, Tipra Motha bai ringjak hunger strike. Aboni ungkulugo tamo reason tong? Tamoni hunger strike rinani kwlaikha Bubagra? Aboni swngmung twino, aboni ungkulugo tamo kok tongwi man, abo hai twino ang tini koklamo tubujak, no lukurok ani debra bwkhak nugwi mankha na sabo, bebak sinio sabo, hai phano sinimung rwano. Sir wngkha Ramchandra Ghat constituency ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Sir no lamsogo chini studio o, chini koklamo. Sir, swkango thanai romdi, 8 theke 9 din swkang. Nwng bai jephuru nwng Delhi o thango, nwng bai ang phone o kwrwngmani bisingtwi nwng saka, daktino kaham koktwma mana thangwi tongo. Aboni yagulo Tripura hasteni lukurok kaham koktwma manani bagwibo naisingjak. Nwng Delhi ni Tripura bo sokpaikha, airport o bo nwng media bai interact wngkha, nwng saka kaham koktwma. Bubagra phaikha khe bubagra sapainai. Phaikha bubagra, phiyaba achomsa thanai salsa swkangni simi tei tini swk jora nukha bubagrani bwkhaktwino, Tipra Mothani bwkhaktwino hunger strike. Kok wngkha ok bukcha tongwi choba. Chobani bisingo choba paithak choba hwnjago hunger strike. Tamni bagwi achomsa koktwma kaham ma tong, ma tong hwnwi sai kaisa Tiprasarokni bwkhao tongthotok boyar sisai tongmani jorao bubagrani bwkhaktwi hunger strike saklaina kwlaikha. Tam reason tongwi man ungkulugo sir? Amo kubui kokno je central government Tipra Mothani ojama ebong bubagrano nungwi twlangwino chwng Delhi o thango. Yes, sir. Delhi o chwng Tiprasani manthaini bagwi chwng bo surubui thangya. Chini choba ebong chini dophani phan, Tiprasarokni phan phunukmani yagulono ebong chwng kwbangma khub bisi komni bisingo 2021 o Tipra Motha achaiwi aboni bisingono chwng chobani bisingtwi khe ADC o chwng khomota phaikha. Tarpore nini Bidhan Sabha election o chwng birodhi dolo achukkha. Tripura ni laibuma kwrwi. Chini e phan no nukmani pore no chwng je Greater Tipraland ni je kok samani yagulo central government saka thik ase, jehetu norok songbidhan ni bisingo se sanwi tongo, hwnkhe ba omono kaisa dialogue ni bisingtwi khaiwi o Tripura hani somosya no permanent kaisa somadhan khlai mano hwnwi saka borok. Aboni pore no bubagra ni twiphang bai khaiwi Delhi o koklam salaikha. Kwbangma jora koklam salaikha. Uram uram ang nije bo thangkha. Tipra Motha ni jokhon dialogue o A K Mishra bai achuk phuru bo ang tongo. Oro Home Minister phai phuru malai lai phuru bo ang tongo. Hingkha kai o sikango je chwng thangmani, ang to 14 tarikh no Delhi o thangkha. Abo naikhe bubagra thang tongkha. Hingkha kai wngkolaikha. Joto kisu no koklam salaikha. Chini bisingo nini draft rok bo chwng nailaikha, jotono jeta chwng sai tongmani oborok draft rogo don tongo. Sudu chini mane aphuru jeta koklamni bisingtwi chwng sai mankha je somoi je Home Minister ni jora rikha hwnkha khaino mane date mane ekta fix wngkha khaino chwng chini agreement no thanani hinwi obo wngkha. Kok cholaikha. Kok cholaikha khe borok bo motamuti agree no wngkha. Sir, ang khe bebak verbally. Abo verbally ta, ha. Hingkhe kai to aro to nini camera khainani moton to kono scope kwrwi. Je tabo to security ni matter tongo, onek confidential ni kok rok tongo. Hingkhe o bepar no to chwng record khaina rwngmaya. Phunugwi maliya. Phunugwi maya. Hingkhe kai chwng koklam salaikha, kholaikha jotono kok khaikha. Bubagra bai achugwi draft bo ang phunukha, naikha bobo, ang ano phunukha bo. Khe joto kisu no tongo, thik no tongo. Kintu officially to jotono thik no tongo. Ang phai asak jora to jedin bubagra kaglai, a dino bo to chwng ek loge se phailaina tongmani. Bubagra samani chwng ek loge no thanglainai hinwi. Hinkhe bo top level ni khoroksa wngkha bai malaina tongmani, poila dino bo mokoi manliya, abo wngkha 20 tarigo bo malaina tongmani, a miss wng thangkha, hinkhe ang horono bono sakha, "Bubagra thanglainai hwnmani khana ba tamo?" hinwi. Khe bubagra sakha, "Ang je borok malaina tongmani tini malai maliya, miss wng thangkha, hwnkhe kai khana rok ani malaina ang hold khaisinai, nwng thana khaiba thang phaisinka, ang phai phaikhe bono sawi phano." Khe erpore tamo wngkha to ang tei sai manliya. Tobe jotoduk sombhob oro joto kisu no khaina oro nirbachon ni bwskango kichuta chwngno mokhongnani bagwi borok chaitogwi tongo. Mane kebel khainani bagwi. Kebel khainani bagwi ta. Naidi IPFT no bukhuk bai simi sawi no borok sorkar o twlangkha, montri sabha rikha 5 bosor NC Debbarma ni netritwe borok khomota achukha, kintu borok kuno manliya. Tipra Motha no prothom ni simi no minister bedok kha, oro ni chief minister ni post no bubagra no rinani hinwi saka. Delhi o nini MP swlamwi twlangwi, Rajya Sabha ni sodosyo twlangwi minister rinani bubagra no offer rikha, kwbangma somoi. Kintu bubagra saka, joto din porjonto central government right and kunu kisu Tiprasarokni bagwi riya, toto din porjonto chwng government ni thani chwng bokhorok nuwaya, ebong chwng government bo thangya, ebong BJP bai bo chwng kising kuma khailiya ta. Hingkha khe o kokno, hingkha khe oro nini naio wngkorok tongnani bono BJP rok naio je chwngno wngkok khainani bagwi, BJP rok naio chwngno jeske phano mokhongnani bagwi ta. Hingkhe oro omo wngwi mano je bubagra no hoito offer rok ri makhana, nwng BJP ni wngwi batai di. Bamtwi rok phano ba mane bwskangni Lok Sabha o bubagra no BJP ni batai di hwnwi offer phano ri mano. Amtwi rok phano, abo bising rogo amtwi rok dai ri tongkha bono abo tang thik sasuk maya. Hoito chwngno tabukno BJP o norok phaibai sidi. Amtwi rok phano kono wngkha khe nongni BJP phaibai khe hwnkhe khe norokno chwng omo phano ri mano. O je nongni dabi no je constitutional solution rinai, abo rok phano, amtwi rok phano ekta pressure create khai khana. Hingkhe chwng to jehetu chini mokol bwskango phang phang IPFT no bwtwi khe bukhuk bai thokok abo chini bwskango tongo, bubagra ni bwskango tongo, Tiprasa ni bwskango tongo. Khe sutrang chwngno oro borok kisa chekhelegwi tongmani hai wng tongkha. Central government totha BJP ni je ojamarok chwngno kisa chekhelegwi tongmani hai wng tongkha ta. Hingkhe khe chwng to tabuk chekhlekjaknani ya. Chwng chini dophani, chini hani somosyano tei se chwng choba khai tongo. Chini lukurokno chwng kok rimani tongo. Chini dophani bagwi chwng kisa na kono na kono kisu khai kwlangnai. Bubagra ni jebo saka. Hingkhe khe omo borok tini ya khana hin tongmani no tabuk chini nukha je borok chwngno cheklegwi tongo. Hingkhe chwng to aswk kebel ya bwle. Chwngno mone khai khe na chwng je chini phan komi thangkha chwng wngkok khai khe na hinwi. Kintu Tripura ni laibuma o bubagra ni twiphang bai no ADC o bo khomota, Bidhan Sabha bo chwng regional party tabukno puila birodhi dolo neta. Chwng sanani naio aswk chwngno suja hinwi ta ba bithu. Chwngno je thwngmani, Tiprasano je thwngmani, bubagrano je thwngmani, moni jobab Tiprasarok bo rinai. Bubagrani je hunger strike je bo gusna rimani, mo bo thik jorao no rikha. Ebong sara Tripura ni tini bini miya horni message ni pore tini swk porjonto kwbangma borok ni muktwi yorwi tongo bubagrani logi o. Kwbangma borok ni muktwi no tini kwlaikha. Meeting rogo bo onek borok ni muktwi tini yorjak. Tini hatai kotoro thangphuru bo kwbangma borok ni muktwi yorjak chwng nugwi tongo. Ang sao government no bwtwi khe jobab no nang. Abo Tipra Motha ni sengkrak rok, warriors rok, ojama rok sio. Hingkhe kai chwng 28 tarigo chwng mono phunugwi rinai Tipra Motha kebelya, chwng bwswk phan tong, bwswk chini wngkok tong, bubagrani twiphang bai chwng phunugwi rinai ta. Sir, bubagrani voice message o obo bo kaisa khwnaka, saka je some leaders compromise khaina bagwi bubagrano pressurize khai tongo. Amo bo joto kubui, sir. Abo kisu leader je compromise khainani bagwi wngkok ya, abo thik ya, abo kwbang somoyo bibhinno media o kwbangma no swio. Media ni kok joto thik ya. Media chwngno bibhinno agent, government agent wngwi kwbangma bibhinno somoi bibhinno rokom swikha, bibhinno rokom phemlogwi tongo. Abo thik ya. Chini jodi 13 jona ni bisingo jodi chwng wngkha hwnkhe 13 jona thik tong le nuk na bwle norok Bidhan Sabha hindi ba jekono jaga o hindi o swkang 5 tarigo je chwng Roman script ni je choba o chwng jotono nokhor ka bwle sab nokhor tong ba. Hingkhe tei abo chini bisingo compromise khaina tamni compromise ba? Compromise chwng khaio, khaiya wngya. Chini manthaino right and ridi je chwng sanmani. Keno compromise wngkha bwle. Tarpore chwng siddhanto nai ta chwngno right and rigradi norok chwngno agreement khlaigradi, tarpore chwng sorkaro thanai thangya, tarpore chwng upcoming jeta wngkha Lok Sabha o nirbachono chwng BJP bai kwthanai kwthaya abo chini party siddhanto nanai, party ni top level o alochona ni bisingtwi khe chwng abo kokchap naharwi chwng sakhlainai. Hinkhe kai omorok tabuk news rogo amtwi kwbangma somoi bibhinno dhoroner wngwi tongo. Kai jehetu chwng dirgo din kisuta siring siring tongmani yagulo wngkha mo je jehetu central government bai chini ekta dialogue choli tongo, hingkhe o somoini bagwino chwng chini o je wngkoni bagwino chwng siring siring tongo, tate chwng siring siring ya chwng jora nasingwi se tongo. Sir, tabuk Tripura hasteo BJP IPFT sorkar already no sorkar achukjak. O jagao Tipra Motha bai alliance wngwi sorkar khanani abo nas nangya, kwbangma borok rok bo sai tongo. Sir, obo lo twi tam sanai? Bai Tipra Motha nas nangya sorkar khanani bagwi hingkha khe, hingkhe tang bo issue no twi le alliance wngnai? Chwng to nangnani nango, a kok saya bile. Chwng central government o usurubui thangya Tipra Motha. Tipra Motha no invite khaise Delhi o twlangjago, Bubagra no twlangjago. Obo to norok nijeno sai mano. Tangwi twlangjak khna. Abo sir, Tripura o Tipra Motha, Tripura hasteo jotoni phan gwnang regional party. Yes. Omo tongkoi mannai. Opor dike jara government o tongnai, je party, bini bisingni somosya bo kwbangma tongo. Nukjakya, bahan bisingo ruk tongmani hai, bongbo kwbangma ruk tongo. Bo chwng sai manle borokni. Kintu rajnoitik bo somoyo ulut palut wngthang, abo kebo sai maya. Khe sutorang, chwng to kebni kono dolni kasao chwng rang naharwi ba dasotto khainani bagwi chini party ya. Chini sadin chini sotto tongo chini party ni siddhanto nanani. Chwng ke bai alliance bo kwrwi, ke ni thani bo chini kok rijak bo kwrwi, written kono documents bo rijak kwrwi. Sutorang chini party je kono somoi je kono siddhanto nani khomota tongo, jeta oinano regional party ni kwrwi. Jeta Tipra Motha ni khai tongo. Hingkhe oro tabuk chwng nukha je sorkaro nangphano nangya phano sorkar habwi tongnai bo tongo. Tipra Motha bai oinano party ni, oinano regional party ni pathoko wngkha, borok wngkha nwng ni Tiprasa ni manthai manphano maya phano borok sorkar bisingo habwi montri wngwi tongo. Borok ni bukhuk bai khe sao chwng Tipraland nango, chwng mwtwi nango, mwtwi khaina mwtwi dabi chwng simi se rinai wngkhonai tongo. Nini Roman script o chwng nukha na ble. Borok ekta kok sai manliya. Chwngni TISF, Tipra Motha ni Student Organization, onirdisto kaler jonno chwng jokhon te strike khai rikha. Roman script cabinet siddhanto namani yagulo borok press meet khaima sakhalai kha ble. Tabo chini borok Roman script swima khna ble. Sir, ang to permanent solution ya khun. Permanent solution wngnai Bidhan Sabha, tabo 1 tarik aswk khai resolution pass khainai, abo pore permanent chwng solution khainai. Wngnai abo. Tei borok aswk jora se khainai, borok sorkar tongwi se Bangla bai khe chini borokno swina tong. Abo nai se borok kok sarakya. Kok sarakya borok. Hingke borok khai nini manphano manphano borok wngkha khomota nango. Tipra Motha khe abo ya, chwng khomota nangya, chwng khe Tiprasani dabi se nango. Khe chwngno to offer khaino tongo, tabuk montri post khali kwbangma tongo. Chwngno phaidi, khwnano hapaidi, khwna BAC chairman wngdi hinwi chini borokno sable, chwng tangwi thangya ba. Karon Tipra Motha totha Bubagra Tiprasa lukurokno kok rimani tongo. Tiprasarokni bagwi, Tiprasani hamarini bagwi ang mungsala mungsa khai kwlangnai. Khe aboni bagwino o Tiprasarokni manthaini bagwino chwng tini swk jora Bubagrano logi rwui chini dophani bagwi chwng kok salai tongo, choba khlai tongo, ebong Delhi o bo chwng kok sai tongo, chwng kha khlaio. Central government tabukbo jora tongkho, chwng somoi kolok khaino ri rikha, tabukbo jora tongkho je chini Tiprasarokni je manthai constitutional solution jeta chwng sanmani abo ri rinani, jodi borok kwchang kwchang khaiwi democratic way tei borok riya hingkha kai, chwng to democratic way tei lama o tongma nokhornai no. Hunger strike ni no karwi bo omo se tei kotor phano andolon no chwng nokhor mano, road block wngwi mano, nini strike wngwi mano, obo kuno sima kwrwi. Tobe ang government no, central government no koinai je norok jeta kok rimani, norok jeta chwngno kok rimani, obo datino supungwi rithun. Chwngbo naiya Tripura o ekta oro andolon ni madhyome kuno ekta osanti sristi wngthun, peaceful tongthun, chwngbo peaceful naio, Bubagra bo peaceful naio. Chini oro kuno jati ba dophani birudde chini chobaya, Tiprasarok thangwi tongnani bongni hao chini je odhikar seplajagwi tongmani, omo mannani bagwi se chini choba. Sir, nokni ba Tipra Mothani, Tipra Mothani main dabini bisingo tamo tamo dabi twi a salo norok aphuru kok salaikha tei tamo sandani o kheklaimani, kheklaiba achomsa obo hai wngkhana kwlaikha jokhon tei nini bukhuk twi no ba Tipra Mothani kubun leader ni bukhuk twi no khwnajak je koktwma kaham, koktwma kaham, koktwma kaham. Constitution solution, solution. Manai, manai hin tongmani bising twi phano se bomni bo demand no twibo achomsa omo hai wngwi thangma kwlaikha sir. Constitution solution bolte aro jotono khopjak. Aro Greater Tipraland bo tongmano. Yes. Buskhe de? Hingkhe khe omo sudu chwng simse Bubagra bo saka onek bar borok nan bagwi no chwng bo puitu chawi no chwng bo tongo. Hingkhe khe tabuk borok je chwngno je mwtwi khe thwngwi je tongmani, obo bono ekta rajnoitik uddesho tongwi mano. Kintu obo borok sopol wngla. Borok omoni sopol wngla. Masing waisa baiya, masing bisa khon kha kheno phaio taisa. Bisa, bisi khonwi? Bisi khon kha kheno masing taisa phaio. Aswk bai borokni phara wngwi thangani hwnwi mone ta khaidi. Tiprasa choba nokhor kha hwnkhe ha dophani bagwi. Nijini achaimani ha. Oro onek kisu tongo. Nijini ha bui bai sekjak kha khe je kosto nango, je bwkha khep khep wngo. Bwkha yokmani. Bui phai sek painai rok, ahai ha yakar ma thangkha hwnkhe khe borok khep khep wngya, karon bongni ha ya, bongni achaima ha ya. Kintu chwng khe o hani bwsa, chini ha kebo bai sekjak kha khe, kebo bai naharjak kha hwnkhe chini bwkha kosto nango. Chwng abono gosinai maya. Khe oro ha dophani kok tongo. Oro chwng thangwi tongnani kok tongo, chini generation thangwi tongnani kok tongo. Khe sutorang aswk kwlai wnglai glak je choba, ang thajingno saka, choba bahai kai wnglaino 28 tarikni phungni simino Tripura hasteni no khobwi sara Bharatborshoni borok nubano je Tipra Motha bwtwi khe choba khlai ebong Bidhan Sabha bo chwng tabukswk jora ei prothom koto regional party agi kisa kaisa kaisa montri rok wng baikha eba birodhi dol achukha hai phano Tipra Motha no puila Bidhan Sabha o aswk kai birodhi dol achugwi kok kotor kotor sakha, Kokborok bai bason rikha, dabi rok kwbangma wngkha, o romwi tisakha, chapho government o pressure rok khiklaikha, kun jaga phano maya kho, even CPM birodhi dol o tongphuru poito maya kho, omo le chwng sai mano. Tei 28 tarikh no hoite jodi sorkar chini je constitutional solution jodi boni kok rima tei jodi ririya hinkha khai, tobe Tripura o hor le chwng lai sinai no. Sir, nwng thajingo saka baksa borok rok power hunger, power ni bagwi simi no haphango chair tei achugwi tongo. Borokni sanma sudu borok pogwi thangkha. Borokni khuktwi no samani khwnao TTC borokni demand se Tipra Mothani demand ya. Tamo sanai sir? Borok Tipraland sanwi o Bormora strike tonglaikha. Saka, Barbel borokno saka, nong dabino chwng bibesona khainai hinwi. NC Debbarma thwi thangkha. Bo samani pore khaino tamo kha, sara Tripura Tipraland mankha, Tipraland mankha hinwi tamo wnglaikha. Wak tok pailai chalaikha, mwsalaikha, kham tamwi abir silaikha. Kwbangma gothona abo laibuma tongo. Aro langti wngwi bo misil wnglaikha, langti wngwi bo misil wnglaikha. Hinkhe khe ei somosto je gothona borok khomota manmani yagulono pogwi thangkha borok. Pok thangya diba? Borok pogwi thangkha. Hinkhe khe tabuk kok wngkha mo je bwskangni je chini je chobao. Chobao. Borok podre pod je kasunani bagwi borok sai tongo, government ni kaisa ongso wngwi borok kwbangma kok sao je chwng wngkha sorkaro tongtwtwi no sao chwng Tipraland manthanai, uram uram khe sao chwng TTC chwng se sannai. Oro nini high power committee wngkha, high power committee wngkha. Modality committee. Modality committee, aphuru borok tamo wngkha, borok ki Tipraland sankha, asole borok satun. Borok Tipraland da nai na TTC da nai? Nai. Borok TTC nai tongkha 5 bosor laikha, 6 bosor wng tongkha. Tangwi borok nungwi Delhi twlangjakya, tang kok sajakya, tang kono khai maya. Nono kono siriya, a koi yang khe nwng a montri sobha le tang kheno achuk tongkha ba. Tangwi achugwi tongkha nwng montri sobha o, nokhor phaidi. Khe no montri sobha nokhorya. Montri sabha bo nokhorya. Tei sabo power ni hungry wngwi tong ba sabo khomota lubi, abo to tabuk Tripura hasteni borok san, abo kaisa kusu neta rok saphano abo kuchung abono gurutto riya. Sabo dophani bagwi, hani bagwi choba khlai tong Tripura hasteni borok rok nukha. Ekmatro chini bubagra bo simi no o hani bagwi kok sao, Tiprasarokni bagwi kok sai tongo, ebong muktwi khiklaiwi kha khamwi swlwk chawi o dophani bagwi bo kok sai tongo. Omo tini chini dophani bwskango chwng srai srai wngwi thangkha. Aboni bagwino bubagra jokhon strike khainani hwnwi tini samani yagulo sara Tripura borokni mokolni muktwi tabuk yorlai tonglaio. 28 tarigo jene tamo wnglaino abo sai manlaiya. Khe sutrang amtwi kok jara sanai je khomotani ba bibinno borok sanai, waisa khe boni kok se thik kwrwi, waisa khe sao chini Tipraland, waisa khe chwng TTC samani. Kwrwi nukha bwlai boni document chini thani tongo. Swrangchatini madhyam twi no ang saka phaidi. Swrangchatini bwskango no phaina ba. Chini bai boni achugwi salaiyano, documents twi phai, chwngbo twi phaiyano. Nungnai bwle, chwng Tripura, Greater Tipraland ni resolution khomota achugo TTC o, TTADC o achukmani prothom council adhibeshon no to chwng resolution pass khai rohorkha bwle. Central government ni yago rikha, governor ni yago rikha, state government ni yago rikha. Rikha bwle, documents ban thani tong bwle aboni. Documents tongo. Chini resolution pass khai je chithi rohorjakmani, abo copy tong bwle. Ar oro high power committee phaiphuru nini IPFT rok tamo memorandum rikha, tamo submit khaikha, abo tong bwle, borok Tipraland da san, na TTC da san, abo tong bwle. Hadi lukuni bwskang phunuk laiyana, media ni bwskang phunuk laiyana, naina ba, haina ba. Satung. Prothom borokni dabi thik khaikha tong ta. Sir, bwskang to Lok Sabha chongmari, March mas ni 11-12 tarikh ni bisingo no Lok Sabha chongmari saklai rwjaknai. Amo jotoi jeta news o ba koktwma o saimanmani. Sir, bwskangni Lok Sabha chongmari no naharwi naikha hinkhe obo hai jorao last stage o bubagra bai ringjak ba Tipra Motha bai ringjak hunger strike bwswk jotoi fruitful wngwi mano sir? Omo chwng nirbachono naharwi ba ang kubui chwng choba khlaiya. Chwng chini dophani je manthai sepelejagwi tongmani, chini lukurok chini je ha kwmai tongmani, chwng political power chini yago yaphao kwrwi wng tongmani, nini administration power chini yago kwrwi wng tongmani, abono chini yaphao ekta part chini yago tubunani bagwi se chini choba. Election o phainai thanai 49 ni simi 1949 15 October no hoite 300 porjonto onek bar election wngkha Tripura haste. Tamo wngkha Tiprasa rok ha no kwmakha, population majority to minority wngkha. Omtwi kwbangma joto kisu kwmai thanglai kha bwle. Tabuk chini culture rok komorna naitwi naitwi, chini basa komorna naitwi naitwi. Sutrang chwng Lok Sabha election no naharwi khaya, chwng khai chini dopha hani naharwi chwng kok khaio. Kemo election ni movement o dang tong na tamni movement o abo kok ya. Andolon khainani chini election bwskango khai mano, ulo bo khai mano. Election ni swkango to chini joto andolon to chwng election ni bwskango khaya bwle. Tipra Motha achaima to election no naharwi achaiya bwle. Chwng ha dophani no nai khai bwle. Je matro NRC o Congress tongphuru bubagra no saka nwng NRC yakardi, notoba Congress ni pod yakardi. Bubagra Congress ni pod yakardi, Tiprasa rok bo bai NRC case no phaikana bwle, Supreme Court o ri tongna, choba khai tongna bwle. Khe sutrang chwng election no naharwi chini Tipra Mothani chobaya, chini dophani manthaini no naharwi se chini Tipra Mothani choba, bubagrani choba khlai tongo chwng. Sir, kwbangma borok comment ni bisingtwi bo sawi tongo tei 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 bo samani khwnao. Bubagrani jeta Greater Tipraland, abo bubagrani bukhugo kwrwi kha, ba demand o kwrwi kha. Aboni yagulo constitutional solution mungwi kwbangma jora romani kok saka. Hai khe tabuk lukurokni swngmung khe hai, bwskango BJP bai kwthaui haphango phainani bagwi da o hunger strike kahai kaisa issue kariui, natok khlaiwi, bubagra Tiprasarokni emotion no thwngwi tongkha na, omo hai kwbangma borok sai tongo sir. Omo le tamo khe kok phiroknai sir? Amtwi petua neta kwbangma no media bwskang kok sao nungwi ta, kintu borokni kunu base kwrwi, mass base kwrwi. A borokni ta ang nugo, aborok no mo uram uram hakor bisingni nokhorwi kok samani nugo. Onek khaikha bwle, onek party khaikha aborok, kwbangma party khe kun jaga phano kwrwi. Nini jodi quality tongkha khe borok tini ekta position o tongma khamo. Amtwi petua kotokgula kok sa, aborokno chwng gurutto nani kok kwrwi. Sabo chwng Chwng natok da khai tong, na tam khai tong, borok nuk tong le, ani hasteni lukurok nuk tong le, chwng tam khai tong. Chwng natok da khai, na dophani bagwi da andolon khai tong, abo to nuk tong le. Borok tam khai khe ba? Tam khai khe borok? Khomota o achugwi tongkha, wngkha. Tei kaisa kunu kok kwrwi, nijino ahaino bisingo achugwi tongkha, ukologo boi kotor kotor rikha. Ha? Ain ni kok saka, ain no twiwi Tiprasa no twi tamo kok saka bo? Supreme Court tongo, High Court tongo, tamo case khaikha Tiprasa ni manthai ni bagwi bo tabuk jora tamo case khaikha bo? Yang ukologo khai, media ni ukologo khai nai, boi kotor kotor waisa benai rwui achukjak. Amtwi petwa kothok bola bukubuk neta rokno chwng onek nukha. Akai kha amtwi rokno, amtwi rokno wngkha. Media rok le bongni thani tang wngkha na. Bini mas besi kwrwi. Nang ano khaidi ekta andolon sadi. Saka thanai 2023 ni October ni simi habo nokhorwi andolon chengnai. Sajak tongo, record tongo, on record tongo. Beng thangkha. A neta beng thangkha tabuk. Oro ya oro tabse poino koita wngko khaikha. Party swlaikha bo. Koita swlaikha. Amtwi gila neta tongo, tei sanai. Hinkhe kai amtwi rokno chwng gurutto riya. Bubagra hunger strike tamni bagwi khaikha. Abo chwng srai srai khe chini party bo saklainai. Chwng saino tongo, tabukbo nini channel ni madhyome, Swrangchati channel ni madhyome chwng saka. Chini manthaini bagwino chini choba, o hunger strike bo chobani ekta part. Oro bubagra jehetu oro hunger strike tongnai, sara Tripura ni borok chwng leader, chwng MLA rok, chwng oro achugwi tongmaya. Chwngbo bubagra ni logi tongnai. Bubagra chaya khe chwngbo chaya. Bubagra thuya khe chwngbo thuya. Nungbono bwle 28 tarik ni simi bwtwi wnglai. Hathai kotoro tamo wnglai naidi ta, Tiprasa rok ni. Sir, choba. Swkango bo bubagra kwbangmano different, different time o bubagra ni mokol ni muktwi yormani nukha. Emotionally wngwi bubagra kabo, Tiprasa no thansa khlai maya, thansa wngwi hinwi bubagra ni mokol muktwi yorma nugo. Taklai bo, taklai bo 30 time o bo haino bubagra no thanai o media rok ni bisingtwi, koktwma rok ni bisingtwi bubagra ni mokol muktwi yormani nukha. Tang kap khna sir. Nai nai di. Bo chwng to bubagra ni bwsa hano hinmano. Bini under o chwng choba khlai tongo. Bini leadership bai. Khoroksa bupha bwsano bwswk khe hamjak, abo je bupha bwsa gwnang bono sio. Tripura kaisa omo sadin Tripura tongmani. Tini merger agreement bisingo Bharat borsho happaikha. 1350 bosor oro bubagra rok rajotto khaikha. 184 jona rajotto khaikha. Omo to laibuma ni kok. O laibuma o tini Tiprasa rok, o hani bwsa rok, tini buini dopha bai ha segwi naharjak baikha, political power segwi naharjak baikha, administration power segwi naharjak baikha, economics power naharjak baikha. Tabuk khai borok bai naikoljagwi se satokjagwi tongsu. Hinkhe kai khoroksa bubagra bini hani bwsarokno nugwi tangwi mukti kwlai wngnai nwng ano sadi. Sal brum bubagrani thani khoroksa borok thwikha kaibo, o Bengaluru thwikaibo, kwthwi tubumani bo bubagra. Ekta operation khaimani bo bubagra. Khoroksa borokni nokhung kwrwikha, nok kwrwikha, mwsaya, abo bubagra. Jotono chubai tong le. Chwngno dagi khai, chwng bini warriors hisabe chwngno chubai ble. Chubai tong ble. Tabuk jora, bo party ni ojama Tiprasarokno, omtwi khe bubagra dagiwi chubama hai, ba bubagra chubama hai, chubakha nwng ano phunukdi. Kwbangma party tong ble. Kwbangma party tabukbo tongo, regional party tongo. Bo sabole chubakha sadi. Suruat bubagra no khaikha na bole chubamani. Tinsi jora kwbangma borok mokol nukya rok nukbaikha, operation khaimya, khairi ribaikha. Kwbangma borok no khaikha bole. Khaiya diba? Khaikha. Hinkhe kai chubamani bisingtwino lukurokbo onek hamari manbaikha. Tei obono bubagra jokhon te bini hani bwsarokno mwchaya, ma nungya, dukho kosto nukha hinkhe kai bongni no thinangni kaham thangnani kwlang thangna kaham wngkha khai kwlangnani next generation ni kaisa chini existence kwrak khaiwi kwlang thangnani bagwi jokhon choba khai tongo. Mwchaya, ma nungya khai bo kwbangma borok choba nokhorwi tongo. To omorokni kokrokno uansuk kha kai bo saphuru kha kai o laibumani kokrok jokhon saphuru kai kok sate sate no bini mokol ni muktwi phwrwi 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 khe kwlai ta. Khe dukho wngo bini bo, kwbangma somoi bo sao, "Ang thwi maya, onek kosto wngo," ano bo sao bo. Khe chini bo omtwi kheno onek kosto wngo omtwi kokrok, karon chwng bo chobani bisingtwi phaimani. Ani life to chobani bisingtwi no paikha, jail bo khatikha kwbangma jora no. Hwnkhe chwng omtwi somoyo hwnkhe chwng bo onek somoi muktwi narwk maya, chini bo kwlai thango. Ahai diba? Khub kostoni kokrok morok. Kamo wngkha laibumani kokrok ta. Aboni bagwi no o laibumani kok, dopharokni kok, ha sekjakmani kokrok muitu mankha bubagra mokolni muktwi no narwk maya, ha-o thop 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 khe kwlai ta. Sir, Tipra Mothani bwkhaktwino jeta saklaijakmani hathai kotoro hunger strike wngnai. O hunger strike ki 18, hathai kotoro simi da picketing khlaijaknai na kubun thaibo khlaijaknai? Tabuk apatoto hathai kotoro no wngranai bubagra jeta arono kaisa kotor khe chwng khailainai, hwnkhe tei alka jaga khayako. Khe party ni bisingo koklam choli tongo, tei tam tam chwng khaiman. Khe bwskango 3 tarigo chwng Khumulwngo kaisa kotorma mass gathering khainani chini target tongo. Hwnkhe abobo chini target o tongo. Hwnkhe kai choba chwng continue khlai sinai, tabuk khai tai wngkha liya, bui bai phemorokjak liya. Wngkha liya, tabuk ekmatro chini dophani thangnani bagwi je nang, je dhoroni choba khaina nango, chwng abono yapri risinai, ebong bubagra dagi kha kai chwng warriors rok tini bo tiyar tongo, khanani bagwi bo chwng tiyar, sob somoi tiyar tongo, sudu kaman nango, norok nokhor di, chwng nokhornai. Tini je matro 28 tarikni strike khainai hinma log logeno hathai kotor gari thangwi sogwi baikha, borok chini warriors rok thang sogwi baikha. Aro moncho tangnani tini simi no suru wng thangkha. Aro borok dol dol thanglaina suru wngkha. Sutorang Tipra Mothani warriors rok chobani bagwi sob somoi no ready ebong sudu chwng nasingwi tongo bubagrani kaman. Sir, tabuk jeta strike, amo to bubagra hunger strike hinwi se sajagwi tongo. O hunger strike ki bubagra simi da khainai, eba Tipra Mothani kubuni leaders rok, warriors rok da o hunger strike bubagra no logi rinai? O hunger strike bubagra ya, bubagra le sabai ba Tiprasa bai se ble. Bo Tiprasani se bubagra ble. Tang bubagra ni simi chwng aro hunger strike tonna ba. Bo thwikhe chwng bo thwinai. Chwng joto nungnai, a dino nuganai. Ang nono saka, 28 tarikni je choba, Tripura ni laibuma kaisa mari hai wng tongani. Nugano ble a dino sabo, sabo kwrwi tong. Bwswk hajar, bwswk hajar hajar borok a dino phai kwlai phano nugano norokni mangpili ni bisingtwi no, nokni channel ni bisingtwi no. Ready, tini simi no cheng suru chwng tongkha, lejak lai se tonglaikha. Hunger strike ni bagwi. Sutorang, sudu bubagra simi strike ya. Sara Tiprasa rokno o strike o phainai, tongphainai, bubagrano logi rinai, arono kwlai tonglainai, tamo wngya, abo last o se chwng result mannai, tamo hwnkhe hwnkhe kai dophani bagwi chwng sacrifice kaisa tongo. Kok kaisa Ingraji bai tongo, "One for all, all for one." Kaisano joto, jotono kaisa. Abono bubagra. Bubagra jora thwgwino sak hamya, sak hamya. Amo lukubo sai mano. Bubagrani amo hai sak hamya jorao bubagrani bwkhaktwi jeta strong step, hunger strike. Amo baksa borok risk bo hinwi sai tonglaio, sir. Chwng abo nainai, bubagrani sak hamya bo thik, bo baira bo chikitsa khai phaikha. Chwng bo bono nai tongnai. Chwng aboni bagwi hunger strike phuru bini sarirno kaham tongnani bagwi ja nangmani, chini torop theke ja nangmani, chwng abo bebosta khai toninai. Ambulance rok onek kisu no chwng aro bebosta khai tonijaknai. Hingkhe kai uanani kwrwi, jehetu bubagra bo nije se dophani bagwi strike khainani hin saka, maisa thwinai hinwi saka. Sutrang chwng ja nangmani ja khaitai chini, chwng abole khainai. Aswk twino kok kha. Sir, Tripura hani laibuma o swkango different time, waire waino kwbangma sanmung twiwi hunger strike achukjakha. Abo sir nwngbo kaham kheno sai mano. Tripura hani laibumani hunger strike ni laibuma. A laibumani bwthai tamo mankha, tei bwskangni jeta Tipra Motha bai ba bubagra bai ringjak hunger strike bwthai bomo hai wngwi mano, sir? Ang omo agini kwcham kokno khorchai ma sasinai. TUJS ni somoyo Sixth Schedule ni dabi tei o Sixth Schedule khlainani bagwi kwbangma andolon wngkha democratic way twi. Agartala kotor kotor mass gathering wngkha, rally wngkha, kami amchaio wnglaikha. Kwbangma muya chanai, chakhwi chanai slogan rikha. Hunger strike bo khaikha. Dega Chaudhary para o ikoro West District ni sodor ni Dega Chaudhary para o arbo hunger strike wngkha. Chwng jokhon Umakanta hostel o tongwi porio, a somoio bo post office Chomoni o bo Congress Bhavan ni bwskango aro bo hunger strike wngkha. A somoio Samacharan Tripura, Nagendra Jamatia, Dra Kumar Reang, Buddha Debbarma song, Rabindra Debbarma song khe borok khe jubok, Rana Kusum Debbarma song rok hai kwbangma Biswa Debbarma song hai borok rok aro wngkok hai baikha. Kirparani Debbarma song, tabuk nini chini, tamsing kamo bono, bachai wngkok ta Jamatia. Pabitra Bhakti Jamatia. Pabitra Bhakti Jamatia song hai borok rok bo aphuru tongmani. Hinkhe kai Roti Mohan Jamatia song rok ta. Hinkhe kai kok wngkha, a chobani bisingtwi no chwng tini Bharat ni Songbidan no songsodon khlaiwi Sixth Schedule mankha na bwle. Omo to bwthai bwle. O Sixth Schedule mamani pore no to chini Tiprasa ni area hani khonjor rinai mankha bwle. O khonjorjakno no tini chwng Greater Tipraland sanwi mankha na bwle. Chobani omono bwthai, bwthai kwrwi wngya. Jekunu chobani bwthai, TNV chobani bwthai tongo. Bidhan Sabha seat barikha. ATTF ni chobani bwthai tongo. Silai ni chobani bwthai. Silai chobani bwthai. Abo bo ADC o seat barikha. Tei omo tei kwbangma no. Ekmatro ang nukha IPFT wngkha bo hunger strike khaiwi lama kasulaiwi, hunger strike de lama kasulaiwi nini wngkha bo o je ha wngkha habai kotor je Bormura ni je lama bukhuk. Lama bukhugo to Chompoknagar ni Sadhupara o kasumani pore o Tipraland mankha hinwi borok je samani gosika hinwi samani pore o kintu borok kunu tubui manliya tini swk jora khomota bo borok achuk kha. Written document bo borok phunuk maya Tipraland rinani hinwi je, wngkha BJP government ba central government je sajakmani ba BJP neta rok je sajakmani aboni bo kunu laibuma ba written kunu documents phunugwi maya. Aboni bagwi no borok tini khwijagwi ma tongkha. Kintu Tipra Motha omo ya. Swkang written chwng Government of India bai se chwngni chukti wngnai, BJP bai wngya. Sutrang omono parthoko je Tipra Motha bai onyanyo regional party ni parthoko omono je chwng written documents nango. Bubagrani twiphang bai Tipra Motha ni o choba bo bwthai thainai no thainai tini ya othoba khwna Tiprasa rokni thangwi tongnani lama odhikar jeta constitutional solution hinmani, omo chwng mannai, Songbidan ni bisingo chwng mannai, omo chini poito tongo, hasteni lukurok poito tongo, Tipra Mothani joto warriors ni poito tongo. Sir, hunger strike, strike ni bisingo strike, hunger strike joto se kirima singcha hwnjago. Chaya, nwngya, ok bukcha. Hai diba sir? O kirima singcha choba khaimani yagulo bo. Tumung maya hwnkhe tamo wngnai, tamo khlainai? Choba o maya hinmani kwrwi. Choba o tabuk poito prithibi o choba khai fail wngkha hinmani ang nukya kho. Khub kom no. East Timor, ang jokhon Geneva o 1997 sono thango, aphuru bo wngkha ha kiphil maya kho. Chwng haino borok bo choba khai guri tongo. UN ni barenda rogo ri rok phalaijawi, chada rok collection khaijago. Ang bo nije pai tukha, donation direct naiya borok, ri rok phano riwi, amtwi khe donation ri hai kha. Tini chobani bisingtwi no borok ha phirok mankha no ble. Tini choba tini bisingo no to tini Mizoram ha haste khagwi mankha na ble. Tini Telangana mankha na ble. Tini Chhattisgarh mankha na ble. Tini Meghalaya bo mankha na ble. Maya diba? Chwng bo Sixth Schedule ni bising, Sixth Schedule tamo khe mankha ba, chobani bisingtwi mankha na ble. Khe tabuk chini choba je chwng bwthai thai glak abo le tamo ko sabo le bungko hwnwi ba. Nwng buphang kai khai abo bwthai thainai no. Choba khai khe bini bwthai bo wngnai. Sutrang kunu uananani kwrwi hasteni lukurokno ang sanai, ta uanadi, Bubagra chini bwskango tongo, chwng Bubagrano se phan ma rinai, uananani kwrwi bwskangni salo 28 tarigo phaidi, chwng jotono Bubagrano logi rinai, hatai kotoro Bubagra thwikhai chwngbo thwinai, Bubagra thangkhai chwngbo thangnai, karon chini ha mo keboni ya. O hano mwthangnani bagwi Bubagra se bwskango hwnkha khe, aro chwng bini proja wngwi, warriors wngwi chwngno tangwi ukolok usrwi tongna ba. Bubagra no logi rwino chini langma jodi rina nangkha khe chwng rinai, ang jotono no koinai, phaidi chwng Bubagra no logi rwi thinang chini kaham khalai laianw. Sir no belai kheno hambai nini nangkukmani jora rwmani bagwi. Lukurok haikhe norok nugwi mankha na, chwng koklam salaikha borok gwnang MLA, Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma bai. Lukurok nwng khwnai mankha na bini bukhukni kokno. Bubagra thwikhe Tiprasarok chwng joto Tiprasarok thwinai. A kok kwcharmung twino bini kok pai rwkha. Sawi maya bwskangni 28 tarigo tamo wngno. Tiprasarokni constitutional solution ni bagwi wairwi bai central BJP bai koklam salaikha, kwchang kwchang salaikha, tok wngkha. Bukhuk bai kwbangma bandi rohorjakha, phiyaba yak bai yapharwi rohorjakya swiwi. A swiwi yak bai yapharwi rohorjakyani bagwino tini bwskang 28 tarigo, February talni bwskang 28 tarigo hunger strike ni bagwi bubagra saklai rwkha. Bwswkbo bwthai kaham mano, phainai salo se kok, o kokni, o chobani bwthai lukurok nugwi manai. Kha khlaio jorani bisingono Tiprasarokni constitutional solution manano bubagrani chobani bwthai thayano. O kok kwcharmung twino tinini koklam panda mwthak laisiano. Phainai salo kubuni kok bothoma twiwi tei bwskangni strike ni kubuni kok bothoma twi haino hai norok bai kwrwng phimai kha logi naitongmani bagwi jotono kha kaham tei hambai yapharo.